Azul i tal i ɣ-d-ittwalin, azul i yal win i ɣ-d-ittwalin. Aql-aɣ i taddart.tv. Ass-agi ad d-nawi ameslay ɣef Yennayer. Yennayer, aql-aɣ di tewwurt n Yennayer. Yennayer 2971, meḥsub Yennayer-nneɣ i d-yusan deg useggas-agi-nni 2021. Ihi, ameslay ara d-yili akked gma-tneɣ Lḥusin Yeḥya. Azul fell-ak a Dda Lḥusin. Azul a Lmehdi, azul merra imsefliden n taddart-nneɣ. Tanemmirt, aḥuddu ḥennu fell-ak, tanemmirt. Ihi, a timeddukal, ay imeddukal, ad nawi ameslay ɣef Yennayer. Uqbel ad nebdu asentel n wass-agi-nni, gma-tneɣ Lḥusin, Dda Lḥusin, netta d amasdawan, d amasdawan, c'est un professeur d'université, yesselmad dagi-nni di tesdawit n Montréal, l'université de Montréal. Dda Lḥusin, seg wid i d-iɛeddan s lycée n Delles, aṭas i t-yessnen, lycée n Delles, yeɛni yesɛa akka cṭan n lhiba, aṭas, aṭas, yeɛni i d-yeffɣen syenna, ssuddsen aṭas, aṭas di tmurt. Ihi, Dda Lḥusin, ma tzemreḍ kan ad tesmektiḍ akka, ad d-teldiḍ ṭṭaq d amecṭuḥ, d acu i d asmekti tesɛiḍ asmi d-tɛeddam dinna di Delles, yeɛni sliɣ, tɛemmam dinna asmi teɣriḍ, akked din i iɛedda Muḥend Uharun. Ma kan ad d-teldiḍ akka ṭṭaq d amecṭuḥ, i wigi ɣ-d-slen, akkagi, d tagnit tamecṭuḥt kan akkagi, uqbel ad nebdu ameslay ɣef Yennayer. D'accord. Lycée n Delles, en fait, akka d-tenniḍ, yettwassen aṭas i tallit-nni, après l'indépendance, mi Lezzayer tiwi timunent-nnes, d lycée d aqdim i d-teǧǧa Fransa, yebna waqila en 1800 et quelques, donc yesɛa amezruy meqqer, lycée-nni, sɛan la discipline, dinna tewɛer. I tallit-nni llan rebɛa neɣ xemsa llisiwat am wigad-nni i tmurt n Lezzayer. Yella yiwen yerwi ṣṣu, cfiɣ fell-as, parce qu'on était, nettemqamar, on était en compétition akked Ruisseau. Donc, zemreɣ ad d-iniɣ yella yiwen n lycée balak i Merruk aussi, qqaren-as Aẓru, c'est le même niveau à peu près, à l'époque. Et en fait, lycée-nni, c'était, comment dire, ttruḥun-d inelmaden si yal tamnaḍt n Lezzayer, cfiɣ ttruḥun-d même si Niger neɣ ma Lmali, iberkanen. Donc, c'était vraiment presque international. En fait, en tout cas, c'était un microcosme n tmurt n Lezzayer. Nekkni, c'est vrai que Delles kan i tmurt n Leqbayel, mais à l'époque, en fait, on était majoritaire, Leqbayel, ggten aṭas i lycée n Delles, et puis tamsalt-agi, en fait, n tmaziɣt, zemreɣ ad d-iniɣ belli dinna i tebda, la vraie, aṭas tura n wigad ur nessin ara amezruy-agi, cette phase-là, qqaren-ak, enfin, on se rappelle tous du printemps 80 Tizi Wezzu, mais zemreɣ ad d-iniɣ akka imsefliden belli lukan ur yelli ara Delles ur yettili ara Tizi Wezzu n 80. Axaṭer ḍrant tedyanin, nezmer ad nuɣal ar ɣur-sent un autre moment. Yeḍran dinna i lycée n Delles, la prise de conscience amaziɣ dinna i tebda, dans les années 70. Exactement, en 68, après les événements de 68-69 i Fransa, on a été impacté parce que nesɛa, isem-is, wigad ɣ-isɣarayen, llan mazal Iṛumyen dinna, llan les Russes, et cetera, des enseignants de première qualité, llan même des Allemands, ce qui fait qu'on était connectés, branchés, enfin, iḍerrun i l'Europe, et les événements de mai 68, ils nous ont touchés à Delles. Et on a commencé à faire des réunions, dinna qqaren-as la cour du bas, la cour d'en haut, et puis après, ḍrant-d akka, ki d-nniɣ, un événement grave, c'est l'assassinat de Krim Belkacem en 70 à Francfort. Et c'est là qu'on a commencé vraiment à s'activer, à prendre conscience, parce qu'aṭas n warrac, même la région n Iflisen Umellil, At Yeḥya Musa, qui sont de la région de Krim Belkacem. Donc, après son assassinat, on a commencé à se poser des questions sur, évidemment, notre culture, notre identité. Il y avait aussi en même temps l'arabisation qui s'en vient. Akka d-nniɣ, il y avait, on était dans l'ambiance révolutionnaire, là, à l'époque, hein, il y avait Che Guevara qui était venu aussi en Kabylie. Et puis, d'ailleurs, notre promotion, on lui a donné le nom Che Guevara. C'est la promotion de 69-72, dinna i Delles. Voilà, akka d-nniɣ, yella, La plupart des amis, on a fait une grève aussi, du temps de Boumediene. C'est la première grève illégale en Algérie du temps de Boumediene. Une grève avec occupation du lycée pendant 2 semaines, suite à un incident. En fait, ils nous ont interdit de chanter en kabyle à la télévision algérienne lors d'une compétition qui a eu lieu à Tizi Ouzou, à la salle Djurdjura exactement, dans ces années-là, 60, 71, je crois. Après, évidemment, tous les élèves qui ont assisté à ces événements à Delles, et ils étaient impactés, ils allaient devenir par la suite, hein, parce que nekkini, j'ai quitté presque tout de suite après ces événements, ils allaient devenir les leaders du mouvement amazigh en Algérie. Ok ? Ceux qui ont fait 80, la plupart, ils étaient déjà briefés, en quelque sorte, 10 années auparavant, à Delles. Din d-iɛedda gma-tneɣ, fell-as isuref, iɣsan-is di talwit, Muḥend Uharun, ah? Tessneḍ a Dda Lḥusin? Oui, oui, Haroun, ssneɣ-t mliḥ, en fait, il a étudié, j'étais interne, hein. À l'époque, à Delles, il y a l'internat, nekkini, wigad yettruḥun si lebɛid, on était interne, et Haroun aussi, il était interne, netta akken teẓriḍ si Gefrin, Sidi Ɛic. Et puis, oui, disons, on a fait nos premières armes ensemble, dinna i Delles. Qqareɣ tura, ulac lweqt ad ndétailler, mais aṭas, aṭas. Taswiɛt tayeḍ. Voilà. Yerbeḥ. Tanemmirt tameqqrant, wagi ṭṭaq kan amecṭuḥ akkagini, Dda Lḥusin yettnadi, iḥemmel, yessetti-t-id wul-is tikwal akkagini, iḥemmel ad d-yenṭeq, ad d-yini. Diɣen tiyit, ilaq ad d-nini yettnadi, c'est un chercheur aussi dans le domaine biomédical, hein. Ḥuddu aḥunnu fell-ak a Dda Lḥusin. Ihi, ameslay n wass-agini, asentel akken i d-nenna di tazwara, d Yennayer. Yennayer 2971. Dda Lḥusin ad d-yawi ameslay, mačči, tura nekkni nḥemmel seksu, seksu d ayaziḍ, ad nezlu ayaziḍ, ad nefk d asfel, axaṭer d tawwurt n Yennayer, d tawwurt, amek ad d-nini, mačči n tegrest, axaṭer tegrest 21 di dujamber, donc solstice d'hiver, akka, a Dda Lḥusin. Oui, oui. Yezmer ad d-tawiḍ ameslay ɣef wagi, solstice, les équinoxes, hein. Tawwurt n tefsut, tawwurt n tegrest, nezmer ad d-nini, imdanen imaziɣen i yellan di Tefriqt Ugafa, meḥsub ddan akk d twennaḍt. Ma tzemreḍ akka ad d-tefkeḍ akkagini, yeɛni, ɣef tagnit, ad d-tuɣaleḍ aṭas ar deffir ahat, mačči kan ad d-tuɣaleḍ ar Cacnaq, yezmer ad d-tuɣaleḍ ar imezwura-nneɣ, ansi d-bdan irkelli isufar-agini i nettak akkagini, nezmer ad d-nini igelliden igenwan. Atan usawaḍ ar ɣur-k, a Dda Lḥusin.